Burada önce bir teknik eğitim alıyorlar. Uçak nasıl uçardan tutun, uçağa türbülans bir şey yapar mı, aklınıza gelebilecek her türlü teknik, kanatlar kopar mı, şu bu, aklınıza gelebilecek en saçma sorular dahi olabilir. Hiç fark etmez. Bunların hepsi detaylı bir şekilde bir teknik eğitmenimiz ve daha sonrasında bir pilotumuz tarafından veriliyor. Algı, benim hissettiğim, yaşadığımla uçağın aslında gerçekliği ne? Aslında ikna etmiyoruz. Sadece onun psikolojik olarak gelişim süreçlerine destek alıyoruz. Kaygılarının, korkularının ne boyutta olduğuyla çok alakalı. Ama iyi gelecek muhakkak bir şeyler vardır. Nedir? Öncelikle nefes egzersizleri işimize yarar. Bu süreçte biz grup çalışmaları yapıyoruz, teknik eğitimler alıyoruz, uygulamalar yapıyoruz, nefes egzersizleri çalışıyoruz. Onların korkularını yavaş yavaş üstüne gidecek şekilde ilerliyoruz. Yani 100 kişiden 95'i burada korkusunu yeniyor diyebiliriz. Aynen öyle. Türk Hava Yolları Havacılık Akademisi'nin web sitesine girdikleri zaman orada hemen zaten göreceklerdir. İnternet üzerinden başvuru yapabilirler. Oradaki formu doldurduktan sonra arkadaşlarımız onlara geri dönüş yapıyorlar. İnsanların %85'inde bu korkunun olduğunu gösteren araştırmalar var, istatistiksel veriler var. Bu şu anlama geliyor. 100 kişiden 85'i uçmuyor değil. Uçanlar da dahil buna. Konforsuz uçuşlar dediğimiz, hani evet uçuyorum ama şu kolçaklardan uçağı yönetmeye çalışarak uçuyorum gibi şeyler de dahil. Aslında burada olabilecek dünyadaki en güvenli ulaşım ağındasınız. Ama yanlış bir bilgi gidiyor ve sizi uyarıyor. Hayati bir tehlikem var. Bu çok geçmişlerde tehlikeli bir hayvan gördüğümde verdiğim tepkilere benzer tepkiler olarak ortaya çıkıyor. Bunların üzerine bir takım psikoteknik, psikolojik eğitimlerle yaklaşıyoruz. Ben yıllardır bunun için mi korkuyordum? Hayatımdan ne çok zaman gitti?